Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба идикылеит Шьамтәылатәи Арабтә Республика аҿынтә ҳтәыла иаҭааз аделегациа. Уи напхгара азиуан Шьамтәыла анапҟазацәа реидгыла ахантәаҩы Нажи Аль-Хадуа. Аԥсны адәныҟатәи аусбарҭа аиҳабы ахәшьара ҳаракы аиҭеит Шьамтәылатәи аделегациа атуристтә цәыргақәҵа «Визит Аԥсны» ралахәхра, иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа акыр шрыҵаркуа, насгьы Аԥсни Шьамтәылеи реизыҟазаашьа аҿиара ишацхраауа. Дамасктәи анапҟазацәа реидгыла ахантәаҩы Исам Аль-Зеибак агәрагара ааирԥшит ԥхьаҟатәи аусеицуразы. Уи иазгәеиҭеит ари аганахьала Шьамтәыла инхо ҳџьынџьуаа аус рыцура дшазыхиоу. Аԥсуааи ҳареи ҳаиҩызара ҳазгәдууп, ҳазыхиоуп аусеицура, иҳәеит уи. Абарҭқәа инарҷыданы аиԥылараҿы иалацәажәон Шьамтәылантәи ареспубликаҿы Аԥсны ахәаахәҭратә ҩны аартра апроект. Ашәахьа, абҵарамза 26, Аԥсны аҳәынҭқарраҿы Аконституциа иамшны иԥхьаӡоуп. Аԥсны Ареспубликаҿы аныҳәатә рыцхәқәа рзы азакәан инақәыршәан, абҵарамза 26 ныҳәатә ԥсшьара мшны ирылаҳәоуп. Аԥсны амшынтә ҵакыра иахьаҵанакуа, хамса акраан аилагарақәа ыҟоуп, аԥсыӡкра аԥҟарақәа ирықәныҟәом ҳәа Росрыболовство иҟанаҵаз аҳәамҭа ахҳәаа азыруит Аԥсны аекологиатә институти аекологиеи аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакеи. Атема иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Афедералтә маҵзура Росрыболовство анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Васили Соколов аҳәамҭа ҟаиҵеит Аԥсны амшын ҵакыраҿы Ҭырқәтәылатәи аԥсыӡкыга дәыӷбақәа русура ишьақәырӷәӷәо аԥҟарақәа еиланагоит. Убри иахҟьаны амшын иқәиҭу ахамса, аԥсышәала қамшьы ҳәа изышьҭоу, ахыԥхьаӡара маҷхо иалагеит ҳәа. Ари аҳәамҭа иашам ҳәа азырыԥхьаӡоит Аԥсны аекологиа, аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгара. Еилагарақәа ыҟаӡам, амшын ҳхуп аԥсыӡкра аамҭа азыҳәан, аекологцәа зегьы агәаҭарақәа мҩаԥаагоит. Аекологиа, аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгара излаҳарҳәаз ала, Аԥсны амшынӡқәа рҿы имҩаԥысуа аԥсыӡкра ахылаԥшра азнауеит аԥсуа ган. Аԥсыӡкра аамҭа уи ахыԥхьаӡара ишьақәнаргылоит Аԥсны аекологиатә институт, анаҩс адокумент аминистрцәа реилазаара иахәаԥшны рнапы аҵарҩуеит. Убри ашьҭахь ауп Ҭырқәтәылатәи аӷбақәа аԥсыӡкра напы анадыркуа. Аҭырқәа ифлот Аԥсынра ианааиуа, аԥсуа бираҟ ахагылан аус ауеит. Уи иаҵанакуа убриоуп, аԥсуаа рзауадқәа рахь иааиуа, аус зуа, Аԥсынра иааиуа, Аԥсынра азыҳәан аус ауеит, убырҭ нас аимадара рымоуп, убырҭ еилацәажәара рымоуп, убри иазкны абрахь иаарԥхьоит Ҭырқәтәылантәи аӷба. Избанзар, убырҭ иазкуп абри аԥсыӡ акра ишахәҭоу ибзиан иазыҟаҵоуп. Аԥсны ирку аԥсыӡ наӡоит 20 000 тонна инаркны, шықәсык раԥхьа зегьы иреиҳаз 56 000 тонна рҟынӡа ыҟан. Ари ахыԥхьаӡара шьақәнаргылоит Аԥсны аекологиа институт. Уи аиҳабы Роман Бар иажәақәа рыла, ари аҳәамҭа аофициалтә ҟазшьа амаӡам. Уи азы иаҭахуп ҩ-ганк злахәу акомиссиа аԥҵаны аус аҭҵаара. Ҳара ҳганахьала аԥҟарақәа реилагара ыҟаӡам, аха иҟоуп аԥсыӡкра аусхкаҿы ауадаҩрақәа, иҳәеит иара. Ҳарҭ иара апроблема убас иҭбааны ҳахәаԥшуазар, иаҳҳәаратәы иҟоуп, иара аԥсыӡ зку, ахамса зку аҳәынҭқарқәа зегьы рҳәы еиқәыршәаны иркуазароуп, избан акәзар, иахьа ишыҟоу еиԥш доусы, иаҳҳәап, Қырҭтәыла ҵыԥх 100 000 инареиҳаны иркит. Ҭырқәтәыла 300 000 инареиҳаны иркит. Урыстәыла 20 000 рҟынӡа, нас ҳарҭ еиҟараны ҳцоит. Иаҳараӡак иахьа изку аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵар рҭахӡам, избан акәзар, дара рхы иақәиҭзар рҭахуп. Убри ахьынӡаҟоу ари аԥсыӡ ахыԥхьаӡара маҷхоит. 10 шықәса инарзынаԥшуа иҳабжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны Аԥсны амшын Еиқәа аҵакыраҿы мыругала еиқәыршәу аҭырқәа ӷбақәа аԥсыӡкра мҩаԥыргоит. Иҭырго аалыҵ Аԥснытәи аԥсыӡтә зауадқәа рахь ирышьҭуеит. Араҟа аԥсыӡ ашыла алхны аалыҵ аҳәаа иахыганы ирҭиуеит. Иазгәаҭатәуп, Аԥсны аус шыруа быжьнаплакык, наплакыцыԥхьаӡа иаԥҵоуп 25-30 усурҭатә ҭыԥ. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥҵара 25 инаркны, ԥхынҷкәын 10-нӡа Еиду амилаҭқәа реиҿкаара ахеилак ахылаԥшрала адунеи аҿы имҩаԥысуеит жәларбжьаратәи акциа «16 мшы агендертә қәымчра аҿагылара» ҳәа зыхьӡу. Уи 1991 шықәса раахыс атәылақәа жәпакы рҿы мҩаԥыргоит. Убас 2012 шықәса раахыс акциа аҽаланархәуеит Аԥсны аҳәса реидгыла. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳтәылаҿы ауаажәлар ари апроблема рызхьарԥшра хықәкыс иаҭан сынтәа иазгәаҭоуп аусмҩаԥгатәқәа. Аԥсны аҳәса реидгыла аконсультативтә центр аусура аиҿкаашьеи ацхыраараз иадҵаалои рызҵаатәқәа ирзааҭгылеит ацентр ахаҭарнакцәа алархәны имҩаԥгаз апресс-конференциаҿы. Уи аҟны иазгәаҭан Аԥсны еиҳа лассы-лассы иуԥыло аԥсихологиатә қәымчра шакәу. Надо отметить, что в Абхазии никто не фиксирует случаи домашнего насилия, то есть в милиции, в правоохранительных органах и в медицинских учреждениях. Такого термина, как домашнего насилия, вообще не существует. В ассоциации женщин работает приёмная, где психолог и юрист могут оказать помощь жертвам. Также у нас функционирует горячая линия. За полтора года нашей работы к нам обратилась 71 женщина и 236 консультаций. И в этом году Ассоциация женщин тоже по всей Абхазии проводит различные информационно-образовательные мероприятия, на которых мы поднимаем важность этой темы, что важно не молчать и реагировать, чтобы общество нетерпимо относилось к этому негативному явлению. 27 ноября мы будем проводить круглый стол, на который мы пригласили представителей правоохранительных органов, прокуратуру, депутатов и общественности. Мы хотим рассказать вообще о нашей работе. И 28 ноября в 18:00 просмотр кинофильма «Газовый свет», который будет проходить в центре «Проспект». Абҵарамза 25 рзы Аҟәа имҩаԥысраны иҟоуп амилаҭтә музыкатә конкурс «Абжьы зхоу» актәи аетап азы алԥшаарақәа. Аконкурс хықәкыс иамоуп амузыкахь ицәырҵуа 10 шықәса инаркны 12 шықәса рҿынӡа, иара убас 13 инаркны 16 рҿынӡа зхыҵуа рҟазара ашьҭыхра, аԥсуа шәақәа ргәыбылра, дыркра. Зынӡа иалԥшаахоит 16-ҩык. Ҳазҭоу ашықәс азы раԥхьаӡа акәны Очамчыра араион аҿы ахы акит авокалтә конкурс «Орфеи». Араион ахадара, аҿари аспорти рзы аҟәша аиҳабы Ҭемыр Ԥачлиа иажәақәа рыла, аконкурс иамоуп ахатә ҷыдарақәеи ауадаҩрақәеи. Апроект аԥҵоуп ари аҟазара хкы аганахьала аҟыбаҩ злоу аҿар ралԥшаара, аестрада радыԥхьалара. Ари аус аҿы раԥхьатәи ауадаҩрақәа цәырҵит аҟазара злоу ахәыҷқәа ралԥшаараҿы. Еилкаахеит араион ашколқәа рҿы амузыказы аҽазыҟаҵаразы џьаргьы аҭагылазаашьа шыҟам, аха ишыҟоу агәаҳәара ду асценахь ацәырҵразы. Ҳара ҳарзыӡырҩит зхы ԥызшәарц зҭахыз 97-ҩык ахәыҷқәа, урҭ рахьтә 15-ҩык ҳраион иаҵанакуеит. Алԥшаарақәа рышьҭахь аконкурс ахь иааҳаԥхьеит 12 инаркны 18 шықәса рҿынӡа зхыҵуа ахәыҷқәа 20-ҩык, иҳәеит Ҭемыр Ԥачлиа. Абри атәы анацҳауеит Аԥсныпресс. 1977 шықәсазы еиқәыршәаз еицырдыруа 130-ҩык ҳтәыла аинтеллигенциеи ауаажәларратә усзуҩцәеи рнапы зҵарҩыз аԥсуа шәҟәы 40 шықәса ахыҵит. Уи иалшеит иахьа иҳамоу ахақәиҭра ауасхыр азышьҭаҵара. Усҟан гәыԥҩык аԥсуа патриотцәа ирылшеит ажәлар рырҿыхара, реидкылара. Иахьа Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы ателехәаԥшцәа ирбарц рылшоит ажурналист Есма Џьакырԥҳа аус здылулаз ари аҭоурыхтә шәҟәы иазку афильм. Усҟантәи аамҭа зеиԥшраз, ашәҟәы аҩра шыҟалаз, иҟазма даҽа мҩак абри ашәҟәы аҩра ада? Убырҭ азҵаарақәа хымԥада аинтерес рыман сара сзыҳәан, убырҭқәа зегьы аарԥшуп афильм аҿы. Насгьы афильм иалахәуп хаҭала ашәҟәы зыҩуаз, знапы аҵазыҩуаз, анапаҵаҩрақәа еизызгоз. Ажәакала, ахәаԥшҩы изыҳәан даара аинтерес зҵоу аинформациа ду ыҟоуп. Насгьы усҟантәи аамҭазы асовет ҳәынҭқарра аныҟаз, асистема иаҿагылаз, иргәаӷьыз даараӡа ирацәоуп, избанзар рыԥсҭазаарақәа дара рхаҭақәагьы ашәарҭара иҭагылон. Афильм, хымԥада, нас, иаҳҳәозар, зыԥсадгьыл бзиа збо апатриотцәа роуп изызку. Сара сгәаанагарала, абри афильм ианахәаԥшлак аамышьҭахь иахьа иҳамоу ахақәиҭра иҵегьы ҳахӡыӡаауа ҳҟалоит зегьы. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭацәа изларыцҳауала, Асабша ашьыжь ақәа леира алшоит, ҽынла амш еилгоит. Амҽыша ақәа леиӡом, уахынла 5–10, ҽынла 10–15 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 16 градус. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.